Limba mea, chiro împlin cu nindriptate, chiro di fugă, chiro di moarte, chiro di apilpisie, di căsuri cu piră învârtite, di virdeață cu lăcărni adăpată și di primăvară îngrupată tu iarnă. Aistu chironă sprigiură snățânem limba di dadă. Limba di dadă, lunină tubană, vina mea noastră, giù împlină cu soare, asime virsată pitu, pade când luna s-încurună cu onda de amare și câmpul învergește. Limba di dadă țin în viață, ți spune că n-au giù închisește, că calea-ți disclide, că fara ta tu eternitate intră.